Ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV ndi program ya nkhani za masewero yomwe timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana maga iwo amene akuchita zinthu zokupya zooneka kugulu mu chitukuko cha masewero osiyanasiyana mdziko muno. Akuzokhala masewero ampira wa miyendo, azigogodo, kandi tennis, squash, badminton ndi ena. Timabweretsa anthu amenewo kucheza nawo kapenanso kuwayendera pakhomo pawo, ku office kwawo. Koma lero tadala chifukwa tili mu studio ku General Corner Studios mu mzinda wa Blantyre ku office za TTV. Ine dzina langa ndi coach player Peter Forte, alole akanakani komandi wa Times Group. Mprogram ya Mtedza Times Sport lero tikhale tikucheza ndi mmodzi wa akuluakulu a timu ya Chirobwe FC, one of the football brains behind the success story of Chirobwe Football Club. The team has just been 2 years into elite football mdziko muno, ndipo chaka chino cha 2026 tikukamba za National Division League. Takani pomwepo. For the sake of camera, I will have to introduce you Taonga Muhango, mmodzi wa akuluakulu ku timu imeneyi ya Chirobwe. Koma chifukwa cha omvera ndi amene akutitsatira bwino program imeneyi ikuoneredwa kuno kumudzi, ikuoneredwa ku Africa, ikuoneredwa ku Ulaya, kaya kuonera ku England, kandi ku United States, kaya kuonera ku India, koma ikuoneredwa dziko lonse lapansi. Who is Taonga Muhango? Ndi ndani Taonga Muhango? Zikomo kwambiri bwana Forte. Taonga Muhango ndi mwana wa Chirobwe. Amene ndithu of course nabadwira ku Machinjiri. Koma ndinachokako ndili wachichepere kwambiri kupita ku Chirobwe. Takulira Chirobwe, school tayimbira Chirobwe momwemo. Mpaka naso siku la lero mwina amene tinapita kwinaku tinachokera Chirobwe momwemo. So Taonga Muhango ndi amene yoyo ndi mwana wa Chirobwe. I think identity yayikulu ndi fotokoze moteno. Chabwino anthu akudziwa kapena amvako nusu ya program ino imene imatsekulira kunena kuti tukamba za Chirobwe Football Club. Koma nomwe tisanafike ku Chirobwe Football Club kapena tikamachoka kuti Taonga Muhango ndi ndani. Kutheka kuti mutuuza za maphunziro anu, kaya ana muli pangati, family life briefly, kenako mutuuze kuti mwagwera ku Chirobwe motani. Chabwino zikomo kwambiri. Taonga Muhango anabadwa early 90s, I think 1991 in August, panali pa 16. Very youthful. Yes, koma bitakulabe basi. Yeah, to my mom, we're running Kandawire, and my late father, Walter Muhango. Basically, ndili nawo bambo anga amene ndakula nawo, Mr. Panda. And basically ndikhoza kunena kuti mukukula kwanga nabadwira ku Machinjiri, ndakula kumene ku primary school, maphunzira pa Kick Range, masiku amati Ghana. Yeah. Ndakhala mwina mpaka na around zaka 9 imene ndikanyamuka ku Machinjiri kulowera ku Chirobwe. Nditafika ku Chirobwe napanga maphunziro anga ku primary angapo kumeneku, koma secondary napita ku Chayamba Secondary School Kasungu. That was in around 2002. Chabwino. Tachoka ku Kasungu nazamalizira maphunziro Kazingwangu wa Secondary School, ndikuyamba tinapangapo kakosi ka accounting ya Pike at first. I think that was in 2007. After Pike diploma nagwira ntchito ku Standard Bank. Then after tizaka tingapo I went back to Mubas ili Polytechnic, kumene nakapangapo degree ya procurement and logistics. Tamaliza pamenepo tinagwira ntchito ku Save the Children, nagwira ntchito ku Habitat for Humanities, kenako apo anayitanaso kuti ayibwerani muzaphunzise. At that particular moment, I think that was in 2018, mene nimayamba ntchito ku Pole. Then ndidakalibe ku Pole at the moment Mubas, koma I went to Nottingham ukapanga masters yanga ya supply chain. That was in 2020. Kumene kunapanga ku masters ya supply chain, napanga koso level 7 imene equivalent to another masters ya leadership and strategic management. Then that was Malire 2021. Then after that 2022 tabwereraso bakapangako ndithu PhD kumeneku imene ndikumaliza September uno. Imene maphunziro anga ayendera ndi ulendo wanga wa ntchito kufika siku la lero. Okay. Chimene chinakutakasa ndi chani kuti ukhale mmodzi wa iwo amene muli mbali
yoyambitsa kuyendetsa ndi kuyang'anira timu ya Chirombo? Alright, Chirombo United is a very interesting story kapena nene kuti chiyambi chake it's very interesting. Personally ngati neyo ngati munthu I think mpira namba pakanthawi kwambiri. I remember ndili form 1 kuchamba secondary school nali ndili form 2 nambisa kati mukanga ka form 1 ana form 1 ni maatenga pa boarding paja kutuluka nawo kupita nawo muzi kubwera nawo. I was very young because I remember form 1 inapita ndi zaka 10 that time around. So I was around 11 when mafika form 2. So it happened kuti ndimapezeka ndikutuluka nawo kubwera. So the passion of football grew. Ntabwerera kuzingwangwa secondary school nambisa kati muka SS mu Chirobwemu basi kanda 14 kumaenda nawo kachere kunali kachere league nthawi imene yanda 14 yanda kumaenda nayo mplanta ya Robin Arufandi sai kachere beka ndi beka ndilande ndi ku Chirobwemu pa center exactly. So the passion of football grew pakana muzi muja kumamenya matimu amuzi pamudzi kunali matimu angapo then anyamata angapo Chirobwemu muja tinabwera kuona koma amene zinthu zikuchitikira muzi mwathu muno chifukwa chimwe chinayambisa kwambiri chinali kuti ground anazapezeka kuti ground lasekedwa limene timamenya panawo cha primary school panamangidwa mabloko which tinalonjezedwa kuti pabwera tipangira ground pena kwa sizinatheke. So anyamata tinazaona kuti since the closure of that ground zinapezeka kuti mowa anyamata kumwa kwambiri mowa amene muja kupezeka kuti makhalidwe osakhala bwino kupezeka kuti kumenyana kunkhongo tikamaenda anthu akulandidwa majumbo ya kunkhongoyi si imene umati mwina kuyenda usiku mva chitsulo kugwa kwamwalira akutenga zinthu zako inachuka ku Chirombo yomenya ndi chitsulo kunkhongo kwambiri nde anyamata tokhatinani kuti komatu tinali ndi china chake chimene chimatipasa busy nthawi nake mbuyo timapezeka kuti mwina anthu weekend chatoseta za pa ground anthu amazaonera ma training zimachepesa nchitidwe ngati kutiwo umenewo bwanji tione zimene zikuchitika mmuzi mwathumu tingazisolve bwanji kapena tingachepese bwanji mchitachita ngati kutiwo umenewo ndekuzaphatikizana so ndi zaka ziwiri zitatu zapitazi imene kuna zabwera Cyclone Freedom uja zinapezeka kuti tinaluza anthu ambiri mmuzi muja ndikunena chilungamo even pano ka nyengo ya mvula ikamabwera timakhala ndi mantha timakhala chifukwa makolo athu ali konko abale athu ali konko ngakhale ena tinachoka koma ambiri anachoka koma beti makhala kuti nthawi zonse timakhabe ndi mantha ndinaona no pali zinthu zingapo zimene zili mmuzi muno pali chilengedwe chathu muone imene zikuchitikira mphirimu anyamata athu angoyenda bwanji tiugwiritse ntchito mpira ngati chinthu choti chimakondedwa ku Chirombo kunoko kuti tibwere pamodzi ngati muzi then tipange solve ma problems athu amene tikumana nawo muzi ndi chiyambi cha Chirombo United. Wow, ndi pita kutsogolo pang'ono tisana tikanga ndikumpira kwambiri kutsogolo. Honestly speaking, in this program Tedza Time Sport ataonga muhango ukukula mwansanga ukukula mofulumira kwambiri. 1991 you're not that old, ndiwe mwana, still very youthful. Koma when you look at zimene ukupanga ma decision amene umapanga ukukula mwansanga ndiko zokuyerekezera somebody who is in his early 50s kapena late 40s, you're not yet 40, kuti ukhozo mapanga zimene ukupanga ukulongosola zinthu zako kwambiri mwansanga at 11 kumatenga anzako pachayamba sio ndasikutendiza sio mpira at 11 perform one wakula mwachangu kwambiri. What really happened moyo wako kuti ukule mwansanga motere in both zochitika ngakhale mbongo maganizidwe? Alright, I think I would attribute this to kukula kumeneku kuzinthu ziwiri. Choyamba I think ndinali makolo amene anandifungatira ndikuonesa njira yabwino. Sininganene kuti mwina kapena ndine wabwino kuposa ena kapena chani komano I think anandipasa ma values ma principles amoyo wabwino. Ndakula ndi mayanga ndakula ndagogo anga and I think chikhalidwe chinali value yaikulu kwambiri imene ndimakula because I remember inalipo nthawi imene mwina ndimakhala ku Chirombo kukula umatoloka ngotuluka kuti ukupita kukasewera kumsewu ukapanga zinthu umayitanidwa taonga kuno poyamba timaona ngati mwina ndi nkhaza koma mwina zinali zoti mwina tipewe ziwiri zitatu zimene zikutani zikuchitika noti kuti mzinda unalola kuika komabe makolo mwina amatha kuona zimene zikutani zikuchitika zimene sitimaziona. Chachiwiri makolo omwewa anatiyendesa njira ya chalichi. I think chalichi mwina anthu akhoza kuona ngati spelsono ndizoona komabe munthu amene wakulira nchalichi amakhalabe ndi kauni wake ndi kauni osiyana ndi munthu amene angoyenda hivi. Exactly. Ndati khoza kunena kuti makolo khalidwe mwina limene analikulisa direction imene analipasa komanso chachikulu
mwina kukulira ntchalichi chifukwa ndakulira ntchalichi ndatenga nawo mbali ntchalichi kwambiri kukula kwanga konse kuchokera kadi ndi zaka 8 mpaka na ndiye ndikhoza kunena kuti zinthu ziwiri zimene zandithandizira kwambiri kuti mwina zinthu zanga ziyende mwachangu. Anayambitsa timu ya Chirobwe ndi ndani? Chirobwe United inayambisidwa ndi anyamata mu Chirobwe, tifotokoze motero. Anyamata ake ati tilipo ndithu kagulu, pali mwanje wachi na Love Masiye, tikhoza kukamba ine nali momo, kula china Sidine Bakasi kumeneko, achina Henry Solomon analipo, anali mmodzi mwa anthu amene akamba nawo, achina Jerome amene nawo pano. Ndikhoza kunena kuti mwina inali ganizo la anthu awiri atatu, koma tinayamba kufikiranso anthu ena ndikumaona kuti okay ganizo lili bwino bwana tipange tonse limodzi zinthu. Alright, sikuti I really want to poke into your not really that much komano amene angaime kumanena kuti akupanga claim Chirobwe United aima anthu awiri kanto atatu ndi ndani palibe amene angaime anayambitsa kuchoka ku nyumba kwake kwa mpesa anzake kuti tikakhale ndi timu ya Chirobwe ndi ndani. Izidachitika background tinalipo anthu ambiri ndi chifukwa choti tinalipo anthu ambiri mwina nzovuta kuti tikumbukire kuti anali ndani kwenikweni. Amatulutsa ndalama zoyendetsera timu ya Chirobwe ndani? Muzi wathu Chirobwe United ikuyendesedwa ndi muzi wa Chirobwe, ndinene pano kunena kuti Chirobwe United is a pride of Chirobwe community. Ndikapita ku Chirobwe ndikupeza amfumu ku nyumba kwawo. Yes. Andiuza kuti amfumu amatulutsa ndalama ku nyumba kwawo every month yotumiza ku timu. So Chirobwe United bwana Forte tikanena kuti akuthandiza mu ndalama. Ndikapita ku nyumba kwa amfumu aku Chirobwe. Yes. Akandiuza kunena kuti amatulutsa ndalama mwezi ukatha kuthandiza timu ya Chirobwe. Okay. Ma resources bwana Forte. Ma resources si ndalama yokha. Ma resources ndi zinthu zambiri. Tikhoza kunena ena amapereka ndalama, ena mwina tiyerekeze tikufuna madzi amatha kubwera ine madzi awa. Ndi munthu ameneyo tinene kuti sakupereka ndalama ngati amakhala kuti kumbaliku watulutsa ndalama yake wapereka chinthu chija in kind. Ndi funso lanu ndi air. Akakuwuzani kuti zimatero. Top management ya Chirobwe mulitani ndani? Mu top management ya Chirobwe, Chirobwe is structured in a way whereby we have senior leadership team, then we have management team, then team partners. Who are those people in the senior leadership team? Okay, mu senior leadership team I think at the moment we are 8 if not 9. Tili ndi vice president wa operations amene ali bwana Jerome Kalakade. Tili ndi vice president wa legal and compliance amene ali council Dalo Mtonga. Tili menemu ndi vice president wa support services amene ali bwana Sidine Bakasi. Nde tili ndi mahedi ngati head wa events and operations bwana Julio Chimbuzi amene ali PR wa timu. Komanso menemu tili ndi anthu ngati head wa branding amene ali bwana Innocent Makuira ali momu. Tili ndi madam Signorita amene ali ngati no akutipangira za eventually part of marketing ya timu. Komanso ndiye na awiri atatu amene ali mutimu ali mmenemu. Chirobwe idayamba kupanga generate revenue payo ngati timu. Yes. Kuti mukozomana kuti mwina kwabwera 300,000 iyi yapangidwa kupyolera ku malonda kapena mapartnership ena ake abwera chifukwa kuti Chirobwe is existing ndi kwabwera kandrama. Yes, I think model ya Chirobwe United kwambiri tikumanena kuti our revenue stream should be more sustainable. Isangokhala a one benefit element yonena kuti ndibwere kwa inu bwana Forte tiganye ndalama tiyendesere timu ndi kuti mawa mutopa. As much as we are coming from that subscription period, we have introduced a lot of things which are mutually beneficial in terms of, for example, tikamba tili ndi partnership ya GME insurance imene tili ndi scheme yathu ya Chirobwe United whereby timamemeza anthu athu Chirobwe kuti apange subscribe to that scheme. Munthu akapanga subscribe to that scheme we have a certain amount imene a GME they submit to us and kuti thandizira ngati chani ngati club. Tili ndi zinthu zingapo ngati mwamva pompano tapanga register ngati limited company by guarantee. The main reason for that is for that we should actually undertake income generating activities as a club so that pakuteno tikhale ndi revenue stream yathu. A very committed, highly committed young or youthful group of people running Chirobwe. Taonga muli ndi masomphenya ena odza lamulira mpira m'Malawi muno kapena kuyendetsa at an association level, be it Solom or Football Association of Malawi? Ineyo personally I don't have those ambitions. Ineyo mukati muonesese mpira ndalowa tikugwirisa ntchito ngati a tool, not as china chake chokuti mene mwina chimatengedwera.
mpira kuti maukonda and tikugwiritsa ntchito want to advance the vision of farm. We want really to be like part of the transformation ya mpira. Koma mukati muone mwina tatenga mbali ina imene simatengedwa kwambiri mu mpira. I think ndi imene tili nayo focus so kwambiri as it is. So ifeyo is more of community. So as much as tili mu mpira tikufuna tuone change ya mu mpira and mpira usinthe, koma tikufuna kuti community yathu isinthike ni mpira. And I think that's the mwaika moto onena kuti Chirobwe Football Club ikayamba mene inayambira pano ndi 2 years. Yes. Idzienda mu stage ya mpira chaka chomwecho kupita kina. Exactly. Pano mukamba za National Division ndio kuti 2027 nditene msu ndi FDH Bank Premiership mukumenya Super League. Exactly. Mukafika mu Super League titenge chikhulupiriro chanu ndikwere chikhulupiriro chanu kuti National Division mukachoka munso mukupita ku Super League. Muli ndi ndondomeko zotani the next 2 or 3 years. Alright, as a club, as many mwanenera bwino, tili ndi chikhulupiriro. And ndi mawu amene ku training nthawi zambiri pakonda kuuzana tikakumana ndi maplayer. Ngati chikhulupiriro chanu chili chochepa, palaniko ndi chainechi. Kuti tonse tikutani panopa tikunyamuka. Kodi mapemphera kuti ine ndo wa Seventh Day Adventist. Mpesa. Ndi Mpesa mataulola kutiwa. Ndisabwerese kwambiri a controversial topic on that, but I would say chikhalidwe mwina ndi chipembedzo timazisakaniza kwambiri. Koma tikazazipanga separate mwina tizamba kuona zinthu mungani njira ina. So ndazisiya zimenezo tikambeno izizi zathu za kumpirasi. Yes. That aside ndamva komano going forward ngati timu muli muligi mulinso ni mulingota tachoka kuma Division 1 kapena Premier Division panopo Super League so tikufuna chaka chimodzi mwina top 8 kapena top 10 kapena top 4 next season ya the other season second season ya Super League mwina tikufuna zikho ziwiri kapena kupikisana uno pali zimene mwaika kuti mukuyenderano njira iyi yotere. Yes. As a club we have our strategic plan. And basically as part of it tikukwanirisa ndondomeko zoti naika each and every year chiyambireni and we know kuti chaka chinonso tikwanirisa. And we want to get into Super League next that's FDH Premiership next year. Mene musiri kupita kukangokhala kwangu suzumira operekera zakudya za fumu. As a club I believe and we know kuti tikamafika mu Super League will be one of the powerhouse and powerhouses. Panopo National Division is as good as Super League chifukwa it involves kuyenda kuchokera kumwera kupita kumpoto pakati kuchoka pakati kupita kuti yes maendeleo ya timu ali motani. Asilipo. Alright. As a club, I think that's one of the priorities imene tikupanga at the moment. I don't want to say much, koma tikukambira nabe sonde anthu awiri atatu, makampani awiri atatu, ndi mwina ena anthu awiri atatu amene tikufunisisa kuti ligi isanayambe at least mwina Costa yokha Chirobwe United tikhale nayo. Because ndinene pano kunena kuti I think zinthu ziwiri takes a lot of drama mu mpira. Maendedwe komanso masalary za maplayer. So as Chirobwe United we know kuti mwina ni ma sponsors and ma partnership amene tinawo kale panopa we can cover zinazi komabe it will be hard for transport and my players which we are actually prioritizing kuti kamba zikhale zili. I know for sure kuyendetsa mpira kumalaiko ndikodula komanso si business ukamanena akumpira aja kuvutika. Exactly. Robin alifandika uja lero akoza kuzani kuti mwina ndikusauka moyo wanga wa tsiku ndi tsiku ndrama yanga yapadzana ndi lero ikutsika fuchero wakhala mpira akutenga ndama zaka kuyendetsa mpira palibe chimene amapeza. Mwina so amene amapeza ndi ali kufamuwa akukwera ndege za ulere hotelo ya ulere malawa seso pompo pati akukagwira ntchito za kumpira chifukwa kuti ali kufamuko wamva koma kukhala ndi timu inuyo driving force what drives you top management team amene muli ku leadership level ya Chirobwe kumanena kuti it's about kutulutsa ndalama kukacha kutulutsa ndalama chikukutakasani nchani mabanja anu kwanu kwamati chani ana anu amati chani. Choyamba mwakamba fundo ya abambo ni mabasa ulemu. I know mu sports industry anthu amayankhula zambiri za abambo koma ni munthu mmodzi oti zimpasa ulemu chifukwa kuyendesa adi mpira si chinthu chotani kodi chophweka. Chirobwe United, I think what drives us is the unity and purpose imene nayo for the love of our community. Sports is a language, mpira ndi chiyankhulo kapena ena somwina twemwina ndi chipembedzo chimene ena amateno. Chifukwa I think the love that we have for the sport, the love that we have for our community pamene zabwera pamodzi ndi kukumana
zikutitakasa mu mtima ndi umodzi umene tili nawo kuti chinonse ndi chotani kodi Chotheka. chotheka. I shouldn't lie kunena kuti mwina timakhala ma resources readily available. No, we generate timapanga ndithu kupanga kuti tipeze ma resources for that particular month and we move on as a team and zikutani kodi zikuteka just because we love the sport, we love our community and we have a unit of purpose and together we are moving forward. Administratively, Malawi football, Yes. be it at farm level or Super League level, tiwenda murani. I can say kunena kuti there is progress imene ikuoneka because what I believe in is something has to be measurable, and if you can measure kunena kuti tinala apa tafika apa, then regardless of what is there, as long as there is progress, yes sipalephera pali zambiri zovuta komanso I believe kunena kuti mene tikuyankhuliramu as a media you have a role to play, if a club we have a role to play, anthu amene mwina andikana ndikuntunda kuti they have a role to play. Mtsogoleri wabwino amayenera amve zimene zisakuyenda bwino and ndikukhulupirira kuti bwana Haiya akumapereka khutu ngati zikuteno ndoti ziti chani zili bwino. Ine ndimayankhula nawo, of course I talk to him and ndikumatha kuona kuti akumatilimbikisa mu ziwiri zitatu. These are kind of those things oti maupochito zoti mwina we can measure out so zinthu zimene zikuyenera kuti mwina zitani zisinthe. Koma overall I've seen tangible improvements in terms of figures, numbers. We are on track. Pambali poti mukufuna timu ikhale apo ya mpira wa miyendo ya Chirobwe. The other reason munakhala pansi ndikuyambitsa timu ya Chirobwe. Mafuna behavioral change. Exactly. Anthu asinde makhalidwe onyansa, Yes. osuta chamba, ogonana mopanda dongosolo, mopanda Yes. ndondomeko, mimba zongobwera ndi kuononga kuchilengedwe kumene kwakhala kuonongedwa ku Chirobwe kuti zichitike. Yes. Pankhani ya chilengedwe ndi kusintha kwa khalidwe ku Chirobwe. How convinced are you kuti zikuteka kapena tili pati pankhani imene? I can say the progress is there. As we've said, we are here just for 2 years. Tilindima statistics and numbers and figures zimene zikupanga point out kuti trajectory ikuyenda bwino ndithu. Oh. I'll give you some statistics, but first of all I would say also ngati munamvaso mwina group village headman Chirobwe anayankhulapo ziwiri zitatu kugala kwathu komanso tipapanga tree planting exercise, anayankhula mbali zitatu zimene ola police the CAOC a Chirobwe police. Sometime napanga nawo interact titabwera ku chipinda china cha school ya ku Chirobwe ku. Yes. Anazela nkhulu andithu apolisi iwo nkhani za zimenezi. Chitetezo cha mudzi, nkhani za mitengo chilengedwe and the like. In terms of environmental conservation, in terms of environmental conservation, I can give you statistics. Last year we planted 1,000 trees. 1,000. 85% survival rate because timasatira. Tinapanga partnership in the Sochi Mountain Conservation and Twamuzi tikumasatira ndithu mitengo icha ma weeding tikumapanga ma fire break tikumapanga kuti at least bakhale survival rate yabwino. This year around we've planted 2,000 trees just last time. Of course anthu amapanga argue kuti chitengedwe ngochisiye chimatheka chisiyeni, but tikuona tikulimbana ndi anthu kudula mitengo. So we need to take initiative to reforestate pamene chitengedwe sikupanga mbali yawo tisangosiya. So with that I've given you statistics. You can see kuti in 2 years muyenda bwanji zikuoneka ma indicators akuoneka muta akuoneka ndithu tinapita ineyo even before tree planting yapanopa tinapita ako tinakayendera ndi a project ya coordinator athu a community impact coordinator tinayiona ndithu there is evidence of those trees growing. I think mukaona video imene documentary imene tapanga ngati Chirobwe United ngati ngakhale kuti you have access to it inayionesa kugala, you see kuti there are trees they are growing ndithu. That's conservation. In terms of community policing, I can say kuti a policy mwina pamene amapereka report lawo asimikiza ndithu kuti nchitidwe umene ukutani ukuchepa. Why is it so? Every game timakhala mwina 5,000 people, 500 to 1,000 supporters kubwera. Muone nthawi imeneyi kumapangidwa kati anthu mutazipanga zinthu zawo akubwera kuzaonera mpira. Tili ndi masupporter game day imene ikupanga sokati nchitidwe umenewu. Komanso koposaposa paja tili ndi vocation partnership imene tayamba kutenga anthu amuzi. mukaphunzire ntchito zamanja. Mukaona education system yathu ngati sunafike form 4 wathera pompo. Koma Chirobwe United tinati ife tusifuna form 4. Tipaseni amene alibe qualification ina iliyonse. Kandi 8, kandi 8, kandi 7, kandi 7B. Abwereko. Bwerani zapangeni. Kugala yathu kuna graduation if you saw. 20 people graduated. Anthu amene wawa tikwatenga tikumatha kumene kuaponya muzimu ma industry amene mwene umanga azikaisa nawo ngati ma attachments. Cholinga lifeline. What really do you want to achieve in this country? To see change in the community. Thank you so much. I'll cut you short. Yes. Football wise now. Kodi kuulaya umasapota timu yanji kapena kukondwera ndiwe fani wa timu iti? Panopa ndi masapota Nottingham Forest.
just because ukhala mu mzinda chifukwa ndikukhala munoti ngamumo ndikuphunzira zimene zimachitika mpira zina komweko ndikumatha kuonanso mene azatha kumachitira, so yeah. Osewera wapamwamba amene umamtayira kamtengo ku Ulaya kaku Europe ndani kandi atatu, you can mention them in this program? I would say it's always been Messi and Ronaldo for the past decades. I really want one if you are to choose between Messi and Ronaldo. Okay, I would go Not quite a good debate anyway. I know, but I think I lean towards Ronaldo in a way. Any specific reasons? He's complete. Yes, Messi is skillful. He can do magic and wonders. But if I look at individual variables of a player dynamics, kuti tientineteke kudumpa, shedding, shooting, what, I would rather lean to Ronaldo because nimeona ngati Mozambique is more of a complete player. Also, the perception now we bias towards that because we were colonized by the British, and Ronaldo is more of British, Portugal, and Messi is Argentinian, which is more of Southern America. I wouldn't say so. Messi looks more skillful. Yeah, than very, Ronaldo. very skillful. Very skillful, more skillful very than Ronaldo. Skillful, yeah. He doesn't have those heading capabilities like Ronaldo is, he lives in a world of his own. Mwina chinthu chimodzi chimene Ronaldo stands out for me is the discipline element. Because I think Messi not in discipline, but Messi it comes naturally. Zimene amapanga. I think alibe kuti aike mwina effort yambiri chani. Pamene Ronaldo is somebody who actually ndilibe ichi koma ndipake exact more effort kuti ndifanane ndi uyo. So you like that hard working spirit in Ronaldo. Exactly. So that's what differentiates these two players in as far as your eyes are concerned. Exactly. Messi is good as well. How about Malawi football? Who is your best player? At the moment, I think if I'm a player ambiri amene tingathe kunena. Current and older generation, amene amakupanga inspire, amene wakupanga ku inspire. You can mention 2 or 3. All right. I would say I would talk about Fisher Kondowe, one. Is it because it wakuhudu? No. Discipline. Mukamvera bwana even interview ya Fisher makuzani kuti ine ndimakwera mastandi Sunday to Saturday, Monday to mwina Friday, okay, after training. Ndi ana ena akali mumwamu akutanga zawo ndi ndibwere ndikumane nawo background ndi muganize kuti angandigweseneyo. Koma if you look at all those zimene amakambazo, it all goes down to discipline. The other player or 2 more players? I would mention people like Ernest Ntawali. Of course, another generation in have followed them. My highlights maonera. Mwina apa nova because okamba boza maplayer ngata jina uchizivunga. I think they are doing very good and their progress is. What was your rating for Peter Mponda? Very good player. Very good. But it doesn't make your top 3. Necessarily it doesn't mean player that they are making my top 3, but they are player who I can single out. Peter is a very good player and has been a very good player. Your favorite coach? Locally or Europe-wise? I think Peter is a good coach. Koma Pasua comes first for me. Fine. Because I think Pasua is more. And the lowest moment you'd share with us in the program before we wind up? Your lowest moment in life? Football or in my life? Any, generally, lowest moment in life. I think you were so down and maybe wished if you were dead. Yeah, I think the lowest moment of my life is when I lost my grandfather. I've grown up nyumba mwao since I was born. Ndakula ndamena ndikudza china chilichonse provision mpaka na around 9 mene bambwanga amabwera mene ndili nawo who is my father. So losing him, I think it was one of the most painful. Siku limene sudzaliwalira la chikondwerero kwambiri losayiwalika mwa your most memorable day. I think siku limene nakwatira. What happened? It's a life-changing decision that we all make. Yufifu Taonga Muhango, mmodzi wa atsogoleri and founders of Chirobwe United in Blantyre. This is Mteta Time Sport, coming to you from TTV. Of course, the producer and presenter is none other than coach player Peter Forte. Alola lole akanaka ni wa Times Group. Until then, it's bye-bye. Keep watching TTV. Thanks so much, Taonga, for coming. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you.